михьивал, им сагъламвилин замин я лугьуда. ГьакӀ хьайила Гиязни за чиз гьикьван тагькимарзаватӀани, гьикьван лугьузватӀани, гьайиф хьи, къенин юкъузни чи куьчеяр, хуьрерин мегьлеяр, ихьтин инсанар кӀватӀзавай чкаярни кваз чиркин ийизвай вахтар, дуьшуьшар мукьвал-мукьвал гьалзава. Къе чи съёмочный группади райондин кьилин архитектор Мустафа Абузарович ва Кьасумхуьруьн сельсовет администрациядин векил Руслан Мегьамедовни галаз ихьтин рейд авунва. Исятда чун ЦӀийи хуьруьн Спортивная куьчеда ава. Им гьелбетда школадал, садикдал физвай куьче я. Ина кьве пад квез аквазва инал чи операторди Леонтина къачунвай материалда лап чӀуру гьалда авайди. Куь баянар кӀанзава, вуч лугьуда куьне ихьтин гьалдиз? Дуьз я, Агьмед стха. Гьелбетда, эхиримжи вахтунда чна даже алатай субботдиз субботник объявить авунатӀани райондин сергьятда, вири глава администрацийриз, гьакӀ агьалийриз, руководителриз ийиз кӀвалах доводить авунатӀани, однако ихьтин кӀвалахар амукьзава. Квез аквазва исятда и куьче, Спортивный куьче, им школадин вилик квайди я. Рекьин къерехар чарни, покрышкани, пакетни ава. Ну, къайдасуздаказ ава. Ну, чна гьикьван и предупрежденияр ийизватӀани, ибурукай маса къайдада жезвач лугьуз меслятдалди. Ну, исятда положенияр кьабулнавайди я, авайди я Касумкент советди ва гьакӀ советрин чкайрал и правила благоустройства, яни хуьруьн сергьятра чпи михьивал ийида, халкьдик ийиз тадана. Чаз аквазвайвал, садани са шейни ийизвай хьтин туш. Ну, и къайда хьана кӀандач, авазва абур рычагар ава, полномочияр ава, эгер тийизвай кӀвале вилик квай чка ятӀа, эвелни хозяиндиз предупреждатьда, ахпа кхьида акт, штрафар. Авайди я закон, я порядок я. ТахьайтӀа кӀандач жезвач. Эгер чна исятда гьабур ишлемиш тавун хьайитӀа, чи гьалар хъсан жезвач. ИкӀ мусор дуьз туш. Ина хва физ кӀанзава, и рекьин къерехар, и жагъун кӀанер акуна, ибур ни кӀвалер ятӀани, бес чна лугьузватӀани, телевизорда объявленияр гузватӀани, ну гьабур са къайгъу авай туш ман. Бес михьин кӀандач, жагъун кӀандач, куьчеда юкьвал акъатзава. Бес им акуна кӀанда. Ина проходить хьана кӀанда. Ну, къецин юкъуз са чун килигайтӀа, анализ авуна. Ну, советрай чаз хквезвай материалар лап тӀимил ава. И по правилам благоустройства, штрафная санкция. Можно же штрафовать его тоже. Это вот, иман штраф вуч жеда. Чаз гила кӀанзавач обязательно 1000 манат, 2000 манат штраф авун туш, но михьивал вирида хвена кӀанда. Гьа михьивал жедачни, ну, къе са субботадиз хотя бы квай са. А кӀвале кас, аял авачир, са кас куьмек авачир касни авай туш. Но кӀвале вилик квай пад, жагъун кӀанер жува обязательном порядке михьина кӀанзавайди я. Инал школадиз физвай гъвечӀи аялар ава. И гъвечӀи аялди бес и чка акурди, рекьин къерех акурди вуч лугьуда? Дуьз лагьайтӀа, ихьтин воспитание ви хьана кӀанзавайди я, ну, школадиз чиз, школайрини руководстводи, учителди тухузватӀани, но, однако, са бязи кӀвалер авазва ихьтин къайдасуздаказ ава. За тӀалабзава не глава сельской администрации Касумкентдин представительни галаз, и кӀвалахриз внимание гун. Ибур пакамаз атана вири учётдиз къачуна, фамилия, тӀварар кхьена, составить актар административный комиссиядиз. Кхьенвай шумуд сеферда предписание, кхьена са югъ гузвайди, гзафни гузвай туш. Ахпа кхьейла ийизва, чна штрафар авур ксарни ава. На идазни къе са югъ гана, михьиз тачна. Авун кӀвалах. Касдивни, иесидин кӀвале. Ну, им къайдасуз, им заз акур За чиз хуьруьн маса хуьрера чкаяр тӀимил туш. Авазва, хуьре авазва. Чун мукьва вахтаризни аваз по трассе, республиканский трасса проверка авуна, начиная ван Сидри хуьр, хуьруьн къене. Вири чандарарни, цагъамарни вири рекьел акъатзава. Сидри хуьре, Алкьвадрин хуьре. Ну, даже гьана агъуз Куркентдиз мекьван чка ава. Даже ина агъуз Агъа СтӀалрин къазмаяр, и ЦӀийи хуьре чкаяр. Короче, вири хуьрера ава. Чна абуруз срокарни гана, официальный письмоярни кхьена, предупрежденияр авуна, до конца вацра эхирдалди порядок тавун хьайитӀа, мы вынуждены жеда на глав сельской администрации материал соответствующий. Ну, вучиз лагьайтӀа соблюдать туш. Вичи кьабулнавайди, вичи депутатри положение кьабулнавайди я, чна чи территория михьивал ийида лагьана. Однако ина депутатарни физва, ина халкьдин векиларни физва, им аквазвачни ина атӀузвайди. Эвелни лугьуда ман, им вуж ятӀани, им жагъун кӀан, им гьикӀ хьайитӀа лагьана. Я вичизни акуна кӀанда. Гьелбетда. Мустафа Абузарович, квезни хъсан чизва, ЦӀийи хуьруьн къерехдай атӀуз, Дербентдиз фидай шегьре рекьин къерехда хъсан аллея авунва, ма михьивилелди, аккуратно. Гьайиф хьи, гьаниз малар ахъайзавай вахтар, ничирар ахъайзавай вахтар, гьабур чиркинарзавай вахтарни къе амазма. Гьадан патахъайни заз чиз ихьтин, куьне лугьузвай хьтин штрафар гудани, маса жуьреда. Гьа, и вопрос патахъайни накь, Нариман Шамсудиновича, глава сельской администрацияни аваз, зун аваз, лагьана, ну, чаз экуьнахъ за кӀвалахал къведалди заз зенг гуз коммунальный хозяйство руководительди, бес даже гьанал мусорар гадарзавай са кас кьуна гьада, даже гьадаз лагьана, и мусор гадармир, им дуьз чка туш лагьана. Ну, лагьайтӀани вичи хъфена чна, яни къапу векъул, гьадаз са внимание гуз тун, гьа мусор аламазма хьана. Къе экуьнахъ гьада вичи машинра къвана къахчуна. Ну, гьакӀ хьана кӀандач, малар жезва постоянно. Гьанал къаравул авайди, гьана представитель авайди. Бес постоянно килигиз хьана кӀанда. Ну, са кас, кьве кас квай ихьтин порядок хьана жедач, вирида меслят авуна, я чидач хьи заз, и глава администрации сельского поселения, и депутатар ава, депутатский корпус. Ибур совместно вирида ийимир-жемир лагьана кӀанда. Малар, если хьанватир чи аллеяда патахъай. Фена гьана индюшар ахъайзавайбур, ава, ава. Гьабуруз чна предписанияни кхьенвайди я, гьабуруз предупреждатьнавай чна амидавал. Им вирида ял ядач хьи, михьивал, гуьрчегвал, квахьзава ма, чӀугур зегьметар. Чухсагъул за чиз ина къенин суьгьбетдикай, чна авур и передачадикайни чи агьалийри менфят къачуда. Михьивал вирида гьар сада авуна кӀанзавай кас, гьелбетда, сада кьведа авун жедач. Заз са тӀалабун ава гила ина, исятда телевизордай вири килигзавайди я. Вири руководителриз, ответственный ксариз, депутатриз, ва гьа хуьруьн жемятдиз, аялдиз, куялдиз, чӀехи-гъвечӀидизни виридаз мусор гадай тун акатай чкадал, порядок соблюдать авун, михьивал хуьн, михьивал сагъламвал я, здоровье михьивилай зависит. ГьакӀ ма тӀалабда, рекьин къерехра авай чандарар вирида атӀун, михьивал хуьн, цагъамар вичин атӀана хтун. ТахьайтӀа цагъамар и рекьяй виниз физ патал хьиз аквада, рекьел акъатзава, яваш-яваш, яваш рекьел акъатзава. Видимость чӀур жезва, машина, транспорт, аварийный ситуация создавать жезва. Вири гьабурухъ связанный я. ГьакӀ ма за тӀалабда виридавай, гьарда вичин территориядин михьивал хуьн. Чухсагъул, Эдгайда.